Formathe ríiste chuirde, is mis róisín na gliam agus ba bhailim plé a dhéanamh sa chuir láthirsa rón na gailinge i bairdí an tí choléinethe. Bina bhí mar thugur taide gom in gábhí leis bheithéan agus mé go bháil a bhí an teachtas má bháisteachta ag gláiste na hoscoil a ggurcaig. So, din mís plé sa chuir láthirsa dús a chuirde an manús a bhaine an daidista agus din fir círe in na dhéasain na turthaí is súintí a ghascuir as. Má go leir chuirde. Well, so léamh saothar liheadí Nungi Watiango agus Frans Fanundum, bairt achach fialsúna an dí choléinú. Taimh siochdom gur réigen a chur na tuiscintí a bhain leis an scoil smaoineoirtasa I bhaimmin an gailen sa líon choimseirthe, agus ba bhóid an tasna bheith seo go leor bailí. Ní bháin gnánítir éire mar chiad choríneach na bretainine, ach leachtar leis chomá, gur ban sa I dearach agus a chuir fuir bhúna ag na cleachta choríneach na himsteachta. Bhí éire mar bheoh teorfan nó blueprint mar sin I dogre choléinethe na bretainine, agus bhí an gailen mar sin na chiad teanga dúchas a doring fé chuis bhrúlach na bretainine. Agus bud is mar sin gur bhiú agus gur bheithid an gailen chiamh I gritich an dí choléinethe dá bhóid. Bogam mé se ra agus fioch chun cheap an dolín dí choléinethe féin. Dar le fanó líon próses an dí choléinethe a bach na bh bhain an ggóhéibh choléinech, agus billite mar chuir se siasair nuair dúirt decolonization is the meeting of two forces opposed to each other by their very nature. Decolonization never takes place unnoticed, for it influences individuals and modifies them fundamentally. It transforms spectators crushed with their inessentiality into privileged actors with the grandiose glare of history's floodlights upon them. Agus táigh memi go bhfuil ceis na teanga láirnach sa tugur ceanna. Táit sé freisin go gathú an teiteach ó thuirt de hanga ó cholín na hóide bánam an dí choléinú a churgraí ceart. Agus tar nó tún taachtar san ina scáthóin áilsúnacht Watiango, a day the cultural and the psychological aspects of continuing resistance against imperialism are an integral part of the overall struggle. Should we ignore the cultural aspects of both imperialism and the resistance against it, we shall merely have scotched the snake and not killed it. De ré na dóireachí agus na bealsúna sa Martin, ní mór Jim Nova a thuirt de hanga a cholín na hóide, agus a go bhála dhéanamh an danga dúchas dá an dulling lech leis an dí choléinú mar ceart. Is an son a dhéanamh athláánú agus a nuchaid an dúchasóid, agus is an son raifar in lech mar ceart leis an dí choléinú. Mar is ódíobh a chuirde, níor chóirle a léad sa de dhí choléinú díobh in éireann, bhain for lechan ná bhain I figúil fiúbháin. Tugad stád is a figúil den gailen den giadóir a munneach téirstát éireann in éideach fehedó, nuair a dénach teanga náisiúnta de. Ach feictear an sa leis an ggóhaantas a tugadh den méle mar hanga I figúil leile, gur a bhd ón dí choléinú radachach a bhí ullmhíon an stát chiamádaigh chríochgealtaigh ó dheas. Gan dát be bat sa fós a soca cuairsaí sna séchún dé is stádaíonn seicteach for cheannasaíoch an túisgurt, gád is na gail breis is ciad blian eile a chahabh man stocadeach de fadálaí le hahantas bit a bhaintteach den danga. Cáis an cuairsaí an mar sin. Well, cuaig scóir blian níos a dhéanaí, buir is segáitih go bhfuil an dá stát fós fé dheasna dríochta an nó choléinechais, agus níl tóide lena námhim ná lena náidas in aig na tangan. Sna séchúntí is fehead, státá in anam a bheith in stát ar choléinech, ní leabharann ach chéan pug a caiir fin giad de gaine an gailen go léithúil las maith de gcóir sa dachas. Scahánis a seo hep viltnach an stát, dulling lech leis an dí choléinú mar le plea chósa, agus is léirú patta freisin an slí ná féidir bra gar stát da an dulling lech leis an dí choléinú amachchansa. Fianna se is an figúir sa freisin dar lum, an liga a bhaine leis an duiscint gur tír ar choléinech sin in éachir. Darla Young, the post-colonial is a dialectal concept that marks the broad historical facts of decolonization and the determined achievement of sovereignty. Lannan Sheaid agus Muin, the experience of that new sovereignty typically encouraged the development of a post-colonial culture which radically revised the ethos and ideologies of the colonial state.
Nadidir ó bhfuil duine béithn sa seomar a gátóch gur bálaigh an scéal in éireann chríochgeailte gáilde néanamh. Léiríonn taithí bhainte béal féiliste agus chuir tuchair lábhaile gur as an mán na níos a bhascróigh an tíirse chultúir amachchansa agus gur íireachtaí na cosmhaintere agrathe chuirthaigh ar bhóthar ó leasa sin agus ar bhóthar ó tí cholín sin mar is ceart amachchansa. Is a bhí leis an gníomhíoch is pobl bunthe úd go leabhann bristas 3,000 duine dhéag an ghailinn go le húil a méal fiiriste, líon a bhadéireann de ná meán náisiúnta mar chéint bansa. Pléic mar mór gascí dí cholínathe na nghail coscúin a gaiintena ag súla a gahamnéig an dat, mar sin go dugad na dachlaachtas ceanna óbhar mór an spráide dus na ghaile láthirsa a nuh agus sin na tarach chuirma dí cholínathe chuin éin a gceire cnas na tíre amachchansa. Má go leir chuirde bhhailm bogur aigeis go bhnúsach chuig na tuirthaí is súan si a dascuid as an daide. Bhí an plé bunathir an déiste so go tú nó go gachagéide a go bhóla dhéanamh an ghailinn ar bhain for leathan bhradachach dá dunning lech leis an tí cholínú mar ceart. Agus thógus ar an seasamsa freisin trí in nuacha a dhéanamh ar bhíonach agus ar 8 cruthach le tríocht na gailinge sa phróisis chéanna chuma. Má go leir chuirde bhfuil go chuid loinacht an taide tóideach na cuoineach the tongue nó tuaireach sapir bhórth a bhíon that each language both embodies and imposes upon the culture a particular worldview. Agus más fear marsin than diskinsa, is sálik slug muint in a héidir crunna hawl a cholín a horde sheer, le lin frochtas a cléach na tanga, agus go maidin an valtach shangu de goni a masta gaintoidi beerla neir enough. Níl a déanamach so go súlacha have Heiger Edmund Spencer down tachter ni hafon the dúltacha a bhain leis an grinna hawlsa, agus léiríonn what an buile ban a leis nor dar sé. An oppressor language inevitably carries racist and negative images of the conquered nation. English is no exception. Agus mar dúirt is Heiger Edmund Spencer himself he meet in hiavanacha a dúltacha chéanna, agus it's in a view of the present state of Ireland a leabhar sé ar evil customs na gael, mar ain in the delight of the sensuous barbarism agus the brutishness choma. Agus is scohóna seo ar chruinna hawl cheanna síocht na himpeachta a daimig mar na bheag cultural bomb I bhrotal watiango. Sé feimman cultural bomb now to annihilate people's beliefs in their names, in their languages, in their environment, and ultimately in themselves. Agus tar nó chuirde is tríbeán an bhíorla I déanach chruinna hawl cheanna a hachada ó intin na choí na hóide, go hintin an dúchasóide éirnig, agus is tríbeán a bhíorla a mún líoch an tabíocht cholínach deirí hir. Agus so an duchir a bhainein leis an saistach cainte na fiscint a gaint Daniel O'Connell, parsa mór lerág an dáta bhuascailt na gachlachach, a dúirt the superior utility of the English tongue as the medium of modern communication is so great that I can witness without a sigh the gradual disuse of the Irish. Cain dúir dúchas gaininge a bad Daniel O'Connell, agus is léirú patenta I seo in aigena choléinethe. Agus fréir géir is gnách an rudaid a léhéad so the chaint clos in is cuas a chwaimsethe na héireann inmh. Cad é ro na gailinge mar sin, I juntú na crunna hawla ceanna, agus conas gur féidirlinn I a charach chuin hain down an dícholínú chur Greek. Well is so good, de ré hóireach na cuineach the tanga, is halibú na gailinge a dhéanbhí a halibú héal darcha agus chóris credibh dúchasacha na gail. Tugan an gailin brochtain dúin le tríocht na giata agsúla agus chuid de snippointí staide is lúthe do bhfuil gcuin, agus is táirteach na nithis a fad chruinna hawl hiiscintí saoil agus chóris credibh bríomh cholínacha na gail. Agus tugan an deistú in marsin, múnle na stabíochta cholíní ó ségan agus ligan si dúin fille ríis an hain. Cad is sin a hawl bríomh cholínach na gail marsin, agus cían sais ólis a chailtir nuair séictar an gailen. Fiach mís méid bhíle rá ag an núlin I gcónal an na héamh. Der she Irish deals with the world in a narrative, non-conceptual way, which is not the same at all as a non-intellectual way. It just means that, whereas conceptual thought is exercised only in the intelligence, narrative form of thought exercises the heart and the imagination. For instance, Irish has a whole attitude to an saoil lile, the preternatural or the other world,
which is totally impossible to translate into English, where the post-Enlightenment language has a built-in prejudice against it. Agus dair leis an discin sa marsin, tugan an gailen deistúin a bachnamh agus a hawlú a dhéanamh ó bhain an saol sa ina maidimid. Agus gandauta so go nílan sa ach ní a bhain den churna hawl réamh cholénach cianna a hagan a níos a ríis eile sa le tríocht sa bhéal lidis I jada siúna hawdáníochta agus eile. Agus it's dod an speisialta a seo dair lom mar tugan se soca ná foiile an gailen sríanta ag an smíntóideacht rééisú níoch mar atá an bhéirle. Agus gan dát cuidan dícholínú is se a go bhád na crunna hawl cianna. Bogam mí raig mar sin na chuirde agus féoch mí sin éis ró le tríocht na gailinge I dogra pobl dícholínathe. Ba bhailim díriú go speisialta nóir scéil an gealas I leir na léithe le páide go cuibáin is gréics na nóchtaí agus bharníos an tíochsal ramán gur laudé atá chudúchasach agus diaata go bheith ó heamh na tangin agus ó heamh an bheonda dar le hócroní. Tugtar léirgus an sal in intin achfanach is tóga neamh chó hawlta nó unassimilated shaken sa leabhar sal agus léirítear nóir gial intin an chuibáin ag riamh ar rúil an bhéirle nád an gotar gauda. Agus is úntach an achfin atá ag an leabhar sal I dogra a dícholínhe na gael dá bhóid. Countess an nihe is the when she even in the hour so critical no go snitcher rotish lodge fshehim prule tree a spragen on lay hoid among machnav voer kishna impedichte. Louden no quivon fullacy impedulach la traum tonguin the Saxon critical August Lauren to frishin an namant hidi a yaman tangason oor louden ma winter. Dear shag a lauwercha a mirle, as na fuckle of I do the hin rower in Neiltus again. Agus cóinse go fanaideach an luchta dhéin scoil chónathe a meile suir go galteachta dó. Is ann choireach fé seathar bhíalteach an bhéirle, agus a múnach le tríocht an tax bhéirle dó, agus dúir sé freisin na soca gur bán a choireach fé chuing an impsúlachas chultúrtha. An cuimhíos colínach a thuirteach Watiango war sa, pros sa bhuiinn an páiste dúchasach from his natural and social environment, agus a thugan túsáite sa chóir sa dachas agus eile de gacha bhuiinn na bourgeoisie na thuirdepa. Chomális na bhráta strihin brúla sa thuirde, chuirnach cultúr dúchasach na gael agus é na stille bheithic féin an rád freisin, agus séhir caitéimnach gaelach se héad á bhóid, a spragan sin ní bháin an tanga a go bháil, ach spragan se sin freisin a go bháil dhéanamh an danga an cultúr dúchas agus na tradiisiún na bhriste réamh chodín chu freisin. Sin an sechuin a gá láh agus tairdaíonse isteach sin go crí leir na gaeltachta, mar de míon maná ag garránar de sena nóstómh agus na feidirh chuma ag dúnaireacht leo. Cluismíad an ceoin a pléasc meach trí ilte an bhilóidin agus cluismíad an gailen á siar staile mór timpeall na dúthaí freisin. Agus is cóchtach mar sin na chuirde mar a ghaimíon an tuairscailsa. Tugann sé ag leán den anglóirnachas agus den nuachaoinachas néidir, chuid an nón machtamh fáil den léthóid agus díosanna drim lábha a thuirt dar lábhas an bhéirle idir hanga agus chotóir dá bhóid. Chomáile sin is tócha, gníomh a ggóide in ag aidir tasbach an choirínachas se an leabharsa, a thugann deis de luchta léite, idir go bháil ónta a dhéanamh le ceisna dícholínathe agus a tugur dícholínathe I gcuitne. Agus dá bhóir sa chuirde sían a le héad sal de uair síalta na réabhlóide chotóirtha leis agus cardíonn leis an léthóir a héanamh gcuiscailt ó lanco sí agus ó chuing an nó cholínachas. Hagann sé mar sin le fealtúnacht fanán a literature of combat, le tríocht a bhún líon the national consciousness, giving it form and contours and flinging open before it new and boundless horizons. Godain hain agus art gatiapa the nation who turns himself into an awakener of the people, agus a screen a fighting literature, a revolutionary literature and a national literature. Tá ord gradam tilte ag a chuid le tíochta a bardadín dícholínathe na gael mar sin, agus múna sem lóra go seachan chur chuigeá chóir de lechtí na gaiile a bheithir semachanta le tiile séir dícholínathe chruthig chur litirtha.
Ní bheith go dtí go chuirde do le bad scéal le féidir daoine le tríocht a gailinge machchansa, ach déanamhís na bhanéis idir méid a bhí le rá ag an nullah garó Denver ina héamh. Gníomh dí choléinethe atá ag gleacht chuirde banachcuil, go móid a gás is clíóide, a bhair tíos a fiann a frobha agus a chuma ina bheontanga hain, a bhair fé scá agus fé scáil bhuair hanca an chunchuis. Agus gan dat an tachtrirta ina scáháin ar áusú Watiango, a déir, a writer who tries to communicate the message of revolutionary unity and hope in the languages of the people becomes a subversive character. African languages, addressing themselves to the lives of the people, become the enemy of a neo-colonial state. Agus is fullis mar sin na chuirde, bhfuil mór achfin réamhlóideach ag lucht pí na gailinge, cur le tugre a pobl bhunacha dícholínithe amachchansa. Léiríonn gascíonn chuomhána gur féidir le tarach ar gabhain samhailteach é such a gúcais, agus béalad is na gail mar rám intisne donning leit leis an bheontar amachchansa. Cuirmís Casúir mar sin a chud cainte a chuirde le dáin agus le móid hachtreacht dícholínithe cheann i riordáin. Fá gleann na ngealt féid agus dún tintin ar an chóirle ó búlach ceantála a d'irid an curciíoch feir dún seo. Déanamh seoigh mar sin agus dúnamh ar nintin agus is an son gnas glófar ar nintin hain is ar gló ceart. Gur míle machgad.